Una, hinigugma ko, kay kasi ko kinunaan. An aton mga bag-o nga nag-inherit nga mga opisyales sa aton bungto, labi na po an aton bag-o nga mayor, Honorable Mayor Christopher Sheen Gonzales. An aton presiding judge ng MCPC, nga aton sangkay, nga Honorable Rafael, Judge Rafael Casadillas. An aton anay congressman nga naging commissioner ng Bureau of Immigration and Deportation, Attorney Marcelino Libanan, and his family. Mga kapitanes, mga taga-Lain, mga taga-Lain, upod mga opisyales nga yana, mga pamilya, an aton mga ka-elect, mga opisyales, an aton pa mga incumbent officials nga waray dida busy yana, pero mga opisyales pa la hiton aton bungto, tubtob hiton June 30, the Honorable Yvette Bangay Halion, Honorable Jose Sison, of course, an aton bag-o nga na-elect nga provincial board member, the Honorable Nestor Cabral, mga bisita, ay, mga nga anay naging parte ini nga oath-taking, turnover, nga inauguration han aton mga bag-o nga opisyales, an akon mama, Mama Sidi, an akon kabugtoan, ay, mga maupay nga gab-i. Memorable ini duro ini nga okasyon ha akon yana. Hin tulo ka termino tikang han 2004, iyo ako gin-updan han akon paghurar hin ka-mayor dinhi ha aton hinigugma nga bungto. Binati kamo nga hi ako in nagsaad han Makagarahum nga Diyos. Nagsaad ngadto han aton Republika Pilipinas. Nagsaad ha iyo nga mga Guevaranon nga hi ako in magsiserbi hin maupay hini nga bungto tubtob hin akon makakaya. Hin tulo ka termino, akon masisiring nga waray ako pagpabaya han akon iginsaad ha iyo. Waray ako paglingo han akon pinamulong han akon paghurar. Han siyam ka tuig nga akon pagserbi hini nga aton bungto, napaupay uran an giya, nga napaupay an kinabuhi han mga tawo, an mga Guevaranon. Puyra la manggod ngadto han diri natuod nga may-ada ko nahimo. Sayod an hinalangin han akon pagkalinguha nga magin makahulogan ngan mabinungaon an pagtapod nga iginhatag niyo ha akon. Sakob hini nga mga panahon nga ako an nagdudumara ha iyo. Diri ako maawod pag-atubang ha iyo yana ngan paglisensya, kay maaram ako nga nagtanggod ako ha iyo. I gave glory and honor to the municipality of Guiuan and to the Guiuanons. Diri ko na la pag-uusa-usaon an mga nabuhat ug nahimo ko. Kay diri la adto akon, upod adto an ngatanan nga mga Guiuananon ngan an mga opisyales nga akon nagin kasugpon. Diri ko iton mahihimo. nimo kon hi ako la. Dida it iyo mga kasingkasing, maaram ako nga nakatanom ngan nakaguhit ito ha iyo ngatanan. Mga tigaman han akon pagserbi hin kinasingkasing nga an pagpaabat ko hin gugma hin usa ka nanay, usa niyo nga iroy dinhi ha Baybay. Iini naman ako yana. Naupod ngan natestigos hin paghurat hin mga bag-o nga mga opisyales. Mga bag-o nga aton gintapuran hin mga katungdanan, labi na gud an aton bag-o nga mayor, hi Otoy Shin, hi Vice Governor Shin, ngan yana hi Mayor Shin. Gintapuran ta naman hiya para ipadayon an mga mag-upay nga natikangan nga mga development programs hin aton bungto, nga magtikang pa hin iba pa nga mga kaupayan ug makakaupay pa hiton aton mga kinabuhi dinhi ha Ginoo. Ginlalaman ko an ngatanan nga mga naililin nga mga opisyales, upod an ira mga pamilya, ngan an ira mga supporters. Kunta maging tanggod ini nga aton mga bag-o nga mga opisyales, komo hira mga public servants. Ngan maprotektaran niyo iton ngaran hiton aton bungto, nga puros la kunta kaupayan, kon mayda man magraot, ayaw ta igpasangkot. Pag-istoryahi la niyo ito, at all cost, protect the name of Guiuan and the Guiuanons. Let us set aside politics, because this is what destroys us and destroys relationships. Ayaw na kita hiton nga mga pagkaraot-raotay. You must support each other. Pagsurusuporta. This is responsible leadership and responsible governance. Be a servant leader. Remember that humility is the best virtue. We can only serve well if we are humble. Bisan diri na hi ako it iyo mayor, kay tubtob buwas na la it akon pagin mayor niyo, iini la ako gihapon ha iyo. Iyo madadaraon hin bisan ano nga oras. Kon han mayor ako, iyo ako nadadaraon ha ngatanan nga panahon. Yana pa, kay waray ko naman iba nga pag-iinanaon, kundi akon pribado nga kinabuhi. Diri ako mabaya hit Guiuan. Aanhi la ako hit Guiuan, kay higugmaon ko ini nga aton bungto. Pero diri ka gihigugma. Magpapadayon hin pagserbi dida hiton akon personal nga kapasidad. Bisan man kon nasugad an nahitabo han yana nga eleksyon, waray ko pagdumot ngan pag-isog didi hit akon kasingkasing. Takos ko nga gin-akseptar ini nga akon kapalaran. It akon la kunta, kon may-ada pa sumunod nga higayon nga may-ada Guiuananon nga magkaraw, kunta it mga Guiuananon magpurugo para kita makalapos hiton aton mga. Bug-os ko nga kasingkasing it akon pagpasalamat han mga inugot, binulig, ngan tinapod ha akon han akon 12 ka tuig nga pagserbi han katawhan. Tulo ka tuig komo provincial board member han probinsya han Eastern Samar, ngan siyam ka tuig komo mayor niyo dinhi ha Gingoog. Damo nga salamat ha iyo ngatanan. Nagin mahinungdanon kini nga parte hiton akon kinabuhi. Waray ko kamo pagbinuha, ginampanan ko ng buong husay at katapatan ang aking katungkulan sa abot ng aking kakayahan. Malipayon ngan kontento na it akon kinabuhi, kay maaram ako nga nahipaanggid ko an akon kalugaringon ha iyo nga akon igkasi Guiuanan. Ini pa la angay ko igtala. Yana, it akon paglisensya ha iyo komo iyo mayor, it akon karuyag